Upper Hatoka havar along ingdeng 21 tirim chingdukpo. Hanjanglangso along BJP Ratchari Asong atum pen election rally amei kapadopon. Aap kachepathu aklam along Congress asong atum pen candidate welcome lapen mass joining ajaimek kedengpo. Jangmi achiklo lakha 21 Bokajan constituency kaparlo Hanjanglangso pathu aklam along BJP Ratchari Asong atum pen election rally amei kepadopon. Labangso amei along alohi manpeng pen nangkachetongdun akehai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen EM Surjya Rongphar lapen EM Richard Tokbi lapen East Karbi Anglong pen BJP a-President Roland Killing lapen local MAC Madhayo Dhekial Phukan lapen BJP klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen laso amei along bang 1000 suse amuluk chetongpon. Laso amei along Assam Chief Minister pen Karbi Anglong arat atum aphan penang an alam chak pitekang lapen non kevangji election ke BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan le ake-ongdung a-vote pidun pen pahaivek nangpo lapen BJP a-government pen ason ason kachingthur avarsai chepalongpon nangpo puta CEM pen lamthe jai tekang. Lapen alangli pen kaningje tekang ke jongsi MP haidet pulote adontin asarpimar atum Orunodoi longpon lapo lapen Lakhpati Baideo asoni si tame nimarli asong tin atum ta longponji lapen kacharli a-osomar atum aphan sitame akejoi pen admission longponji lapen non bang 50,000 avoreng anghoi sitame piponji pusi rat athengno lamchak pitekang. Bokajan pen Davidson Kramsa report, North East Pei News. বোকাজানত আজি আমাৰ ৰেলী হ'ল। ৰাইজৰ বহুত উপস্থিতি আৰু আমাৰ সকলো EM, সকলো MAC ধুনীয়াকৈ কাম কৰি আছে। কেইদিনমান আগতে ক্লেণ্ডন ইংতিও আমাৰ পাৰ্টিতে যোগদান কৰিছে। গতিকে এইবাৰ বোকাজানত আমি বহুত ভাল ভোট পাম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। পিছত ইয়াততো কণ্টেষ্ট নাই আৰু যি কণ্টেষ্ট অলপ চলপ আছিলো, ইমান মানুহে কংগ্ৰেছৰ পৰা জইন কৰি দিলে, এতিয়াতো কণ্টেষ্টে নাই। গতিকে গ'লকিপাৰ নোহোৱা জেগা কিমান গ'ল দিব পাৰে, এইটো তেওঁলোকৰ কথা। ছাৰ, ভূপেন বৰাই আপোনাক প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে। আপোনাৰ কি পৰিকল্পনা আছে? চাওক, কাৰ্বি আংলঙত এইবাৰ 80% ল'ৰা ছোৱালী মেট্ৰিক পাছ কৰিছে। যোৱাবাৰ যথেষ্ট ল'ৰা মেজিষ্ট্ৰেটো হৈছে। মইতো কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক কৈ আছোঁ যে যেনেকে এতিয়া আমাৰ 50,000 ৰিক্ৰুটমেণ্ট হ'ব, 7% hills tribe reservation আছে। কাৰ্বি ল'ৰাসকলে আগতে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ চাকৰিত এপ্লাই নকৰিছিল। মই তেওঁলোকক কৈ আছোঁ যে সকলোৱে আবেদন কৰিব লাগে, কাৰণ অকল কাৰ্বি আংলঙতে নহয়, গোলাঘাট, নগাঁও চবতে চাকৰি আছে। হিলছ ট্ৰাইবৰ পষ্টবিলাক খালী হৈ থাকে। গতিকে সেই সজাগতাটো আমি আনিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছোঁ। আৰু বাকী কমিউনিটি অসমততো তেনেকুৱা কোনো কথা নাই, চব কমিউনিটি এপ্লাই কৰিব পাৰে। ছাৰ, ডিফু ছাৰ, ভূপেন বৰাই আপোনাক প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে। মেডিকেল কলেজলৈ থাকি গ'ল ছাৰ এতিয়াও। এতিয়া 5 বছৰ হোৱাৰ পিছত পষ্ট গ্ৰেজুৱেট আহে। এই বছৰ আমি ডিফু মেডিকেলত post graduate apply কৰিছোঁ। এখন medical college complete ডাঙৰ হওঁতে 10 বছৰ লাগে, কাৰণ প্ৰথম 5 ইয়াৰ্ছ MBBS, তাৰ পিছৰ বছৰ MCI-এ পষ্ট গ্ৰেজুৱেট খুলিব দিয়ে, যিবিলাক ব্ৰাঞ্চ আছে, সেই ব্ৰাঞ্চৰ পৰা ডক্টৰ পাছ কৰোঁতে 3 বছৰ। গতিকে যেনেকে সন্তান গৰ্ভত 10 মাহ 10 দিন থাকে, তেনেকে এখন medical college develop হওঁতে 8 টু 9 ইয়াৰ্ছ। গতিকে সেইটো এটা তাৰ চাইকেল, সেইটোক আমি সৰু কৰিব নোৱাৰোঁ। ছাৰ, বিজেপিৰ সভাত এইবাৰ ধৰ্মীয় সংখ্যালঘু লোক বহুত ওলাই আহিছে। চব সংখ্যালঘু হওক, সংখ্যাগুৰু হওক, অৰুণোদয়টো সকলোৱে পাইছে, চাকৰি মেৰিট বেচিছত সকলোৱে পাইছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে সকলো শ্ৰেণীৰ মানুহে বিজেপিৰ প্ৰতি আকৃষ্ট হৈছে আৰু ভাল চৰকাৰ, দেশত শান্তি আছে, কোনো কনফ্লিক্ট নাই, কাজিয়া পেচাল নাই, গতিকে মানুহ ডেফিনেটলি বিজেপিৰ ফালে আহিছে বা আহি থাকিব। ছাৰ, ছিক্স শ্বিডিউলৰ টেট উত্তীৰ্ণসকলৰ সংস্থাপনৰ কাৰণে কিবা ব্যৱস্থা চ' টেটত ছিক্স শ্বিডিউলত যিমান চাকৰি আছে তেওঁলোকে নিজেই দিব পাৰে। এটা স্পেচিয়েল টেট হৈছিলে, ছাৰ। যিমানে টেট পাছ কৰিব, কিমান পোষ্ট আছে, এইটো কাউন্সিলে জানে। আমাৰ কাউন্সিলে তেওঁলোকৰ ৰিক্ৰুটমেণ্ট দিব পাৰে, আমাৰ তাত কোনো কথা নাই। এছ I ইউক লৈ এটা এছ আইক লৈ একো নাথাকে। যদি যিমান পোষ্ট সিমান যদি চাকৰি হয়, এছ আইৰ প্ৰব্লেম নাই। কিন্তু যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলঙত প্ৰব্লেম আছিল কি যে টেট পাছ নকৰা কিছুমান ল'ৰা ছোৱালীকো চাকৰি দি দিছে। গতিকে যদি বৈধ নিয়মত চাকৰি হয়, তেতিয়াহ'লে S I U বা কিবা এইবিলাকতো 2-3 ঘণ্টাৰ কথা। ছাৰ, যোৰহাটত নিৰ্বাচন হৈ গ'ল, নিৰ্বাচনত আপোনালোকে কিমান ভোটত জয়ী হ'ব বুলি ভাবে? 2 লাখ। ছাৰ, ভূপেন বৰাই আজি প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে আপোনাক। যদি গৌৰৱ গগৈ জিকে, তেনেহ'লে আপোনাক পদত্যাগ কৰাৰ এটা প্ৰত্যাহ্বান জনাইছে। ইমান দূৰলৈকে যাব নালাগে, ই ভি এমততো ওলাবই। ইমান আৰু লম্ফ জম্ফ কৰি থাকি কি লাভ? ভোটটোতো বাকচত সোমাই গ'ল। এতিয়াতো আৰু যোৰহাটত নতুনকৈ ইলেকশ্যন নাই। আমি যিমানে লম্ফ জম্ফ কৰি নাথাকোঁ কিয়, ইলেকশ্যন আৰু নতুনকৈ বাকচটো খুলিব নেকি? ছাৰ, মন্ত্ৰীসভা সলনিৰ কথা কৈ আছে আপুনি। ইলেকশ্যনৰ পিছত সলনি হ'ব। ছেকেণ্ড ফেজৰ ফলাফল কি হ'ব? ভাল হ'ব। ইয়াত আপোনালোকে নিজেই ফিল্ডত থাকে আৰু মোক সোধাতকৈ মইহে আপোনালোকক সুধিব লাগে ফলাফল কি হ'ব বুলি। ছাৰ, মন্ত্ৰীসভাৰ সাল সলনিত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কোনোবা ইনক্লুড হোৱাৰ চান্স আছে নেকি? দেখা যাওক, এতিয়াতো কিমান দূৰ আগবাঢ়ো, কি হয়। ইলেকশ্যন ৰিজাল্ট দিব 4 জুন, সম্প্ৰসাৰণ হ'ব আগষ্ট, ছেপ্টেম্বৰ। তেতিয়ালৈকে ব্ৰহ্মপুত্ৰ দি বহুত পানী বৈ যাব। Nijang Karbi Anglong Lakhai hini Amri constituency Amkanchi pathu aklam along Jangmi ko achiklo niphai 21 arni Congress asong pen kachetoidun MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karne lapen joining ajai mek kepamon pon. Bangso amei along aluhi manpeng pen kachetongdun MP candidate Joyram Engleng pen chenglok Sing Teron President WKADC, Protima Ingtipi CPIML Central Committee atum sitame chetongdun riti. Sonsi bangso amei along Jenison Teron pen mei chepahemphu ponsi mei chengpon lapen Baithalangso joining ajai mek along kaprek kaprek political party pen che-osi Congress asong along chepa-okdun rinti. Bangso along BJP pen don 127, APHLC pen don 16 ahemtun atum Congress aparty along klem kedam kemesen ketheklongsi alanglitum kadokave don 143 ahemtun atum chepa-okdun. Bangso amei along jasemet non nangkeleji MP election kelek along Congress asong pen sitame ke-ongdung avote pen kachepahai ponji aphansi jasemet alanglitum pen chingki chethan pon rinti. Amri pen Hemari Bongrung report, North East Pei News. Ekla dak abangke, hala dak abangke BJP a pene a symbol si do. La abangke government along pe, government pulote lake pene hala tike mane hingho arjan si do. La dak abangke kepachobei pu rat atum aphan pemanghu. Lake te sir, pachobei nangli ahin pen, binong lo. Laso form abangke duplicate pusi pu ma ma? Duplicate. Duplicate laso abangke party a form pina. Party a form. Athe hadak abangke lotus symbol si do. Kalang, kalang. Lotus symbol kedo abangke lake government a pene a property kali binong lake. Tangte sir, nangli haidet pen keklem chengji abangke kopi? Keklem chengji abangke socio economy, socio culture pachingthurji aphan ke nelitum pen agenda dolo. Agenda along abangke nelitum la pene five points program dolo. Laso five points kular asitin along ta five, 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 five aru duthulang, 25 itum program dolo. Laso pachun ponpo. Lapen ilitum kenangsot Article 244A implementation abang nangji, laso abangke pene itum issue son lake pon kali. Lake special agenda non kaisi ke. Lake hala Rahul Gandhi akehai, alangli Prime Minister manlote pichunpo. Ta alangli chechak lo. Jangmi achiklo Lakhai 21 Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka Joysing Timung arat atum pen Arlong Chuhu anim dhorom kekroi arat atum pen tirim chingdukpo. Lasonsi ningkanvang ason thakthak si pining asengkan sitame ingdeng 21 tirim chingduk. Labangso along amethang methang ahem karlitang atum aphan lapen amethang ahem chomburukso atum along borkan achuhang pon lapen Arlong Chuhu anim dhorom kekroi arat atum pen ning isivet pen kroi ponsi karlitang atum aphan sitame pining asengkan pusitame tirim chuhang ponlo lapen tangka asap savet pen chirung ponsi an isan chorapet pen labangso tirum kangduk sitame pachun pon. HDP pen Hemari Bey report, North East Pei News. Lamthe thanthe aphrang la pherangke bitung aphan kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi pini nelitum la Upper Hatoka Joysing Timung arong nelitum lake Borjan 21 alongsi nelitum purilo. Lasi nelitum la Arlong Chihu anim. Laso nelitum ningkan isek pen kithitang mate la Chambrukso pulo tirim teram kachingduk. Lasi nelitum Arlong Chihu anim pen pining an ningdeng 21 lo. Kedamtang ningkan 2003 aningkan pensi nangchenglo. Lasi lasonsi nangklembom vangbomlo. Lasi pini an sitame nelitum dak Upper Hatoka adovan along sitame itum don 31 arat do. Itum laso Arlong Chihu anim along chijuk rapet. Lasi nelitum tangka chirungsi, masapsap chirungsi, pini nelitum ning arong ningje pen methang methang a-Chambrukso aphan tame chiru chethai ponlo. Lasi labangso kachiru kethai nangkok alamthe ke lahenlo. Nelitum Arlong Chihu anim akurusar nangkethan pon. Nelitum phi 30, phu 30 pen a-Chambrukso atum aphan jongsi chardom charjulong ningkan isek pen chiru chethailo tangte, nelitum lam kedon lamphong do-an sitame kejok un ajakong do. Thama alanglitum ke arnam keplangtang, arni keplangtang atum. Lapen anpar sitame sokthe sangthe nempo phelo minu mekan sitame kepikang un pusi ilitum akurusar thankang. Lasi athema Chambrukso atum aphan jongsi ilitum ningkan isek pen chipipe chirure chethai thele tangte, alanglitum nelitum aphan nangchohangdundet, minu nangcho-endundet, chaka nangcho-endundet, ingki cheparjandet, ingke cheparjandet, kilu cheparjandet, phiju cheparjandet. Lasi lahai minu mekan nang-endet titi si ilitum Chambrukso atum aphan sitame pi nangkoklo. Lasi lahai atum aphan ningkan isek pen chiru chethaile te minu mekan nang-endundetlo, ingki ingke cheparjandetlo, sok minu sang minu anta longlimpo, pen ke lam ke lamphong do-an, mintor minsin do-an sitame nangpejok do unji ajakong do pusi pini ilitum Arlong Chihu anim pen sitame ningkan isek pen ilitum la Jangmipo chiklo niphai 20 ke aningkanvang sitame la Arlong Chihu anim adovan do-an ke angri si si nelitum ardom ponbomlo, bat pen ke ruthai ponbomlo. Lasi non sitame nelitum la nihang nirep mate North East ahavar pen nelitum dovan kadokave, dovan 42 do, lapen ke ashram mate halapu akengri kedai anatthu abang dovan 28 do. Lasi la-an kadokave nelitum pangrumpet pen dovan 70 na do, labangso dovan sitame pini an nelitum arnisi vet si nelitum chiru chethai ponlo. Tangte nanglitum pini ma mangsi tirim ingduk ponlo? Nelitum tirim kangduk pon ke nelitum ahemtun along abang ke kechengsi ke nelitum ke ingdeng kethom mate phurung kethom aphan si ingdeng ru ponlo, lasi kechengsi ke Rongpharsa Timung. Laso Rongpharsa Timung atum achor si, lapen ke adunthu abang ke Sarthe Timung. Lake neliphu lo, hala Rongpharsa abang ke neliphu sar lo, lapen Sarthe Timung abang neliphu lo, lapen ke adunthu abang ke nelipo Bongthe Timung. Alang la atum aphan si ruthai ponlo. Kadokave nelitum dak nelitum a-Chambrukso do-an abang ke bang 13 aphan si duk ingjem ponlo. Tangte ladak pini kachetong atum abang ko-an chetonglo, armu chetonglo? Nelitum pini ladak kadokave adon aphai ateng ahisap pote nelitum bang 200 doji la-an arat si nelitum chetonglo, pen kaprek kaprek, aron kaprek aron ban atum sitame nangchetongdun an pen le halakhai alo tangte nelitum bang 250 bak arat doji.